Ma. Ma, chata, ma, ma, ma. Por ahí. Ma, ma, ma. Ma, por ahí. Ma. Ma, por ahí. Ma, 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 ma. Por ahí. Ma, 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 ma. Ma, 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 ma. Ahí las tenéis, chiques. Eso yera que podáis. Trata más bueno. Ya ves que ye un ganado especial este, ¿eh? Bueno, es bueno. Nos has hecho venir, pues ya vemos que es bueno, no nos has engañado. Y lo bueno pa que págalo, ¿eh? Nos has hecho venir y, bueno, ¿qué valdrá esto? Pues estos te valdrán a 200.000 pesetas cada uno. Poco t'has pasau. Un poco, un poco ahí has pedido demasiado pa... ¿Qué crees? Tú dile que t'has pasau tú. T'has pasau un poco, ya que nos has hecho venir desde el lugar este. Pasau, pasau, que está todo muy caro, ¿eh? Carne d'esta como vosotros no coméis, ¿eh? Pues no, si acaso alguna ovella, alguna ovella de estas viejas que hay por ahí, comemos nosotros aquí. Esto pa los vascos, pa los catalanes. Ah, claro, pero estás tú. Lo pagan. Bueno, ¿qué nos quitas aquí? Nos tienes que quitar de lo trato, de lo que nos has pedido. Pues nada. Nada que no m'habéis ofrecito. Si no nos quitas, nos n'iremos. ¿Eh? Nos n'iremos. Hola, claro que me tendréis que ir, porque vais a fer aquí? ¿Cuánto valen pa vosotros? Para nosotros nos has pedido demasiado. Esa música ya me la sé yo, ¿eh? ¿Cuánto nos dejas ya por último? Si no, no vamos. No ofrecer. No vamos. Ofrecer. No, no ofrecemos porque nos has pedido mucho. No he pedito mucho, ¿no? Ya lo sabes tú que no os he pedito mucho. Este ganado, ya sabes, pasa astí. Y que ahora nieva y ya te las... Y ahora nieva y... Y ahora va a nevar y te las quieres quitar de aquí. Y si cae la nieve ya se n'irá. También es verdad. Que siempre se n'ha ito. Pero ¿cuánto nos dejas si no nos vamos? Nos vamos de aquí ya, nos vamos a fartar d'agua. Pues ya te vos lo he dito, no vos quitaré cosas. Estos mesaches que si quieren que partan y si no que hagan lo que quieran. Te viene dos mesaches, no te pa partir, ni parten ni... Estos a merendar si los invitamos. Y este hombraz que nos pide mucho. Que, ¿pa qué los queréis? ¿Pa vida u pa carne? Ahora es pa carne, pero nosotros aquí no comemos toda esta carne. Esta es buena. Por ixo está. Nosotros acabamos de comer alguna ovella. Mira a ver qué nos pides d'esto y... Pues oye, yo vos voy a pedir bien, pero pa que no digáis nada. ¿Cuántos vas a pedir d'esto? A 200 billetes por cabeza. Pero 200 billetes en euros o en pesetas ahora, porque aquí ya no sabemos lo que esas perras aquí. En pesetas pa no equivocar-nos, que yera marcha nuestra. Pues sí. ¿Eh? El trato, el trato, nosotros no nos conocemos aún. A moda antigua. Pues sí. Ojo. Ojo, joder, una pernada, nos jodan. Un patacazo. Un patacazo. Patacazo ya ye fácil ya. Bueno, que esto está en libertad. A 150 t'ofreceremos. Bueno, pues ya habéis dicho algo. Y si no, fuéramos d'aquí. ¿Y no t'has pasau tú? Mucho. No, no. Que ahora viene l'hibierno. Ixo sí. Y no hai comita pa todo l'hibierno pa mantener-las. Ah, tienes apartau cuán tenéis ya de comida. Sí, pero hai que recoger-la. Bueno, que nos ne vamos, que está ya, que va a caer a nieve en las costillas. Pues sí, nos va a pillar la nevada d'un día pa otro. Pues si nos quitas alguna perra y si no... Pues a ixo que m'has ofrecito, pues las daré. Bueno. Ya veo que venís de cara. Pues nada. Y en ixo que... Pues nada, pues hacemos o trato y se acabó, porque esto no parten estos mesaches. ¿Estos pa qué los has traído? Esto pa que parten, pero no nos hace falta. Entre nosotros ya. No, t'has pasau tú. Igual. No, yo voy... Ya está el trato hecho, está feito y que va confianza, que no nos conocemos de hoy. ¿Eh, Narbona? Bueno, pues tenemos el trato hecho. Si vos gustan, yo prefiero vender-vos-las a vosotros que no a cualquiera que venga de fuera. Pero tú... Hombre, que ya nos conocemos, oye. Pues sí, pues más vale, porque así las verás. Pero en su precio. Pero eso. Hola, yo os voy a pedir lo justo. Como comprenderéis, no vos voy a pedir más de lo que vale. ¿Y cuánto? Pues oye. Pero que hemos un timao. Pues oye, no nos n'iremos. 200 billetes vos pediré. Es mucho, es mucho porque esta ganadería ahora, cada invierno. Ixo ya me lo figuraba yo. T'has pasau un poco, pero no, no. Estamos a tiempo de... Oye, el ganau ya lo veis. Los bichos nos gustan. Y majos, ¿eh? Mira qué potras. Ixo lo buscas y no lo trobas ya. Esto va que recriar-se-lo uno pa tener buen ganau, si no, no. Pero si en las cámaras verás siempre que quieras por aquí. Pues con ixa intención lo fago, de que poderlas ver de vez en cuando. Si hacemos o tracto ahora, me las llevo ya de cabañera. Y una pena menos que te quitamos. Una pena menos, dame un poca de pena yo. Mira. Sí, porque ahora va a nevar. Y mira cómo baja la nieve por astí. En que s'acabe este fenero, otro. Que llega la nieve. Hierba en tengo hasta o mes d'abril. Hostia, mejor nos las cuidas hasta la primavera. Ahí, ahí. No, no, pero si facemos o tracto, las llevamos ya. Pues ahora viene un tiempo malo. La verdat ye que yo no las puedo seguir y por ixo me las quito, eh? Así que si no, no, pues por eso, sí, no me las quitaría. Y así ya, pues mira, si hacemos o tracto, igual nos las llevamos ya en a cabañera ahora y que marchen por astí ta adelante, ta o lugar. Arrastraréis con ellas, no? Ta o lugar, ta o lugar nuestro, ta Sandinita, ta Bastilla. Ya. Esta y las otras. Ya. A las 200 que tienes ahí bajo. Claro. Hostia, hombre, sí, échate largo. Sí. Estas las mezclaremos, las juntaremos con las otras. Sandinita, ta Castilla. Bueno, pues ahora... Es que extrañan a gente de fuera. Pues sí. Eh? Sí, sí, es verdad, sí. Pues sí. Sí, ahora de cara. Bueno, hala. Pues hala, vamos a coger a Cabezana y digo, hala, pues claro. Antes que se faga más tarde. Pues sí. Luego que esta noche al caer. Y la nieve, si va por astí ta abajo, ya baja, eh. Que si fuera más temprano vos podebas quedar a merendar. Mira las crabas. Ah, sí. Crabas en hay muchas. Y se le ha escapado. Pues sí. Ai, menos mal que está ligero. Aún la fa tornar, aún. Si hubiera agarrado, hubiera saltado, no? Ui, ui, ui. Digo que si fuera más temprano, pues podebais quedar a merendar. No, pero tenemos que marchar antes de que nieve. Así dicen en Viescas, que no. Tenemos que... Que no vos lo digo por quedar bien, eh? Hostia, qué alicates estás hechos. Hala, pues arreamos en cabañera y luego mentaremos. Ya. Este, un trago. Sí, tenemos un arranque. Parda, tenemos el arranque. Tu, parda, no fagas zaguera, eh? Tu ya has encerrau, que jale. Yo sí. Ayer, ayer no, no, no. Bueno. Pues nada, y estos mesaches qué hacemos? Mira, mira qué cabañaga no sube por allá. Eh? Deciba yo aquellos que no fan ficaz. Sí. Y que no ven con los uellos d'atrás, eh. Este en medio. Sí. Nosotros pa'lante. Hombre, qué... Hola. ¿Qué hay? Ah, hola, ¿qué tal? Cómo va la vida? Bien. Bueno, pues, os ha gustado todo eso. Bien. Oye, maja, sí. Eh? Habéis puesto a perra. ¿A pasar los días? Sí. Bueno, pues eso va bien. Pues nada. Pero que fa fresco, eh? Sí, ye la epoca. Estamos haciendo una miajeta. Casi todos los anyos, cuando llega esta epoca, fa un tiempo u otro. Por aquí. No, aún se puede aguantar, aún se puede aguantar. Sí. Eh? Ha plevito esta mañana un poco, no? Una miajota, poco. Sí. Poco. Miajota. Nevará u no nevará? Fácil es. Por astí alto y un poco chelao. Lo menos de arriba. Sí. Algo. Bueno. Y ya, que ya estamos plegando estos selandres, 4 días. Bueno. Que nosotros tenemos que marchar. Hala. Chiques, hasta otra. Encantado, eh? Venga. Hasta la próxima. Adiós. Adiós. Encantado. Venga, que vaya bien. Adiós. Pues buena chent, eh? Sí, sí. Los de Mallén. Ya. No te creas tu que este de la vertiga no tiene que maniobrar, eh? Sí, ya fa. Eh? Ya. Cómo? No puedes sacar-lo ixo luego. Ya. Este, queda todo un campanero aquí. Pues que queda todo justo. Sí. Lo aprovechan bien. Sí. Y ves pa parar cuando le llevan freno? Sí. A orella. Contra paret. A orella contra la paret, sí. Y esto que no pareceba gran cosa al principio, lo ves? Ya. Se ha quedado todo con... Queda todo bien. Sí. Queda todo bien. Bueno, qué más puedes? Pues no, que yo me'n voi a ir. A on vas? A casa. Ah, bien. ¿Quieres venir? Pues igual, pues vamos a ver lo que pasa. Ya. Que no sé qué. Ta claro, ta allá. Ta casa, ta casa. Bien. Sí. Bueno. Hai que ver, si as mesachas plegan u no. Si han dito que veniban. Pues ya plegarán. Ya plegarán ya. Que no sea masiado tarde. Ya salen por astí, pues llega el de Mateo. Ah, muy bien. Oye, qué buena tarde que fa, ¿eh? Igual llueve. Llueve. Mala tarde fa. ¿Ta dónde vamos a ir ahora? ¿Ta Roviero u ta o barrio Rico? Ya ye hora, ¿eh? Ya mos podíamos esperar. Qué fais? ¿Dónde vais con este orache que fa? Que hace un frío que pela. No. Ha dito que iba a mejorar. Por fuera. ¿Ah, sí? Mira qué nubarrones baja por los baños. Más fieros que hai por allí. Vamos para arriba. Sí. Hala, pues. Venga, acompaña-nos, pues. Vamos a acompanyar hasta Oviedo. Ah, bueno. Y luego enta Rovico. Pero habéis chugau per la miaja u no? ¿Eh? Habéis chugau per la miaja? Bien. ¿No? Nada. Ha fecho mala tarde. No ha habido tiempo. Pues, hombre, podíais haber echado de la partida o algo, ¿no? Nada. No. ¿Habéis chugau tiempo? No, no, no nos han dejado. Oye, nos han dejado. ¿Y cómo lo hacemos mal? Cómo preparáis, lo hacemos mal. ¿Cómo preparáis las fiestas del lugar? Bien. Para las fiestas habéis así, ¿tienen la música o algo? Han dito cosa. ¿No? He visto buen ambiente, ¿eh? Ya. Pa fiestas, pa fiestas as de antes. Que se preparen las de carnaval. Ah, de antes. Esas son las mejores. Esas son las mejores. Que a ver si famos crespillos. ¿Tú farás? A ver. Sí, sí, mujer, hombre, que no va que perder las costumbres. Hai que fer Pedro Palla. Y don Pedro Palla Porque sin Pedro Palla no hay carnavales. No tendría ninguna gracia. Y colgar-lo. Y colgar-lo, pegar-le fuego, claro. Bien. Digo, hasta delante que fan otro gallinero. No, que venga. Pues igual, ya. Ya que no, no, Vas. Qué femos, pues? Bueno, el día que fa, que ves que nubarrones hai. Deja de plorar luego. Como no veis vosotros, vamos otra vez. Hala, pues. Hala, ven con nosotras. Hay que acercarse. Bueno, hombre. ¿T'has enterau de la orquesta que suenen pa carnaval? No. ¿Qué es un torrero o qué? No, os de lo Barre. Ah, los de lo Barre. Lo Barre. Primos dos d'Espierre. Torrero está con una pata rota. Sí, ya te acuerdas antes, mientras pasábamos, cuando subían Faremos los crespillos, ¿no? Habrá que hacer crespillos. Si no, no va carnaval. Si no, no hay carnaval. Porque lo Pedro Palla lo colaban astí arriba, cosa, cosa, Pedro Palla pa pegar-le fuego. A ver si nos juntamos y hacemos un Catalogación. Un Pedro Palla guapo, ¿no? ¿Dónde lo han clavado? Donde han clavado catalogación, unas turrizos. Catalogación del agua. Esto sí que les daraba yo también con otro rego. Con tanta... No te digo yo, vaciar ovación. Ovación de la Fuente Roviero. Ah, es la fuente. ¿Ta cómo ha quedado? ¿Dónde han dejado en qué condiciones? No han dejado casi ya ni pila. Cómo han cambiado todos los tiempos. No van a dejar nada, ¿eh? No están dejando. Cómo ha cambiado todo, ¿eh? Yo pensaba que habíais alargado tanta obra. Es que además ye desconocido, ¿eh? Que no. Si esto... Tú no lo habrías visto fa días, esto, ¿no? No, pero que pensaba que cuando he visto antes que habíais alargado la iglesia hasta aquí. No, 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 es que esto ha cambiado mucho. Si es que esto ye una papel, creo. No sé, no sé. Ah, re Dios. Pues, esas boiras d'astí arriba de los Baños, me parece que va a plever bastante, ¿eh? ¿No? Tú que entiendes más de lo tiempo, Boni. Boni, ¿qué te parece? Seguirá. Estos nubarrones, ¿qué? Esto que va a caer beluna, que fará rudio. De la manera que está preparando ixo. Mientras no baixe ixo ta lo vuestro. D'astí arriba. Sí, d'astí arriba. Ha cambiado mucho, ¿eh? No, es desconocido todo. Igual vos lo clavan todo en o Pabal. No, no te extrañe. Bajar a comer coles. ¿Te acuerdas por esas catarras cuando jugábamos a un dos, tres? A tres navíos. A tres navíos. A tres navíos. Ya tú lo llevas. Ostras, qué juergas. Ya. A días, ¿eh? Y nos íbamos a coger las manzanas. Y a robar las lechugas. Sí. Mira qué falta nos feba. Ya. Teníamos un huerto en casa y íbamos a robar las lechugas del vecino. Porque además, y los cirgüellos. Así no lo decíamos. Y los cirgüellos de Lucas. Ya. Fíjate si a mí no me'n daban, que éramos parientes. Y las manzanas que yeran bien buenas, ¿eh? Hombre. ¿Sabes que un día nos cayó el Landro la columna de Sasús dentro bachato? Y pa sacar-lo, ahí hubieras visto que de noche cerrau, farto d'agua. Dios, cómo se colaban ixos barrancazos. Cata cómo baixa l'agua en aquella costera. Cómo baja, mira as fuentes de lo Platero. Platero. Sí. Esas mosqueras tamién han cambiato de color, eh? Sí. Y sus albares han quedado cosa. Sí. Estas petrosas, ¿cómo están? ¿Y los grumos qué te parecen? Cosa. Oye, bien, ¿eh? Los grumos. Vaya huerta con los que tienes aquí, Tere. Te vendrán a robar. Ya. Deberías clavar-le el cepo pa que no te lo roben. Casi esa... Oye, la Fobrabache también cómo ha nevato, ¿eh? Ha bajato todo muy abajo, ¿eh? Muy abajo. Y eso normal. Que fa frío, ¿eh? Y se ha puesto ya todo de un color. Sí. A mí casi ye ra estación que más me gusta. ¿La que más te gusta? Hala, vamos yendo. Nos acercamos más a las Navidades y a lo mejor por ixo ye que te fa más estar más contenta, ¿no? Pues sí. Creo que te hace toda otra ilusión. Tenemos que comprar los turrones ya pa que Ya. A ver si este año celebrarlos. Podemos ir a a esquiar. A esquiar, porque si no, no. Y astí arriba también. ¿Fuyaste el año pasado a esquiar o no? El año pasado un día subí, nada más. Pues ya ta las Fobas. Ta las Fobrabache. Ta las Fobrabache subimos a esquiar un día. Y sí, después otro día fui a hacer fondo. Me pegué un trompazo que ya no volví más. Ya no volviste más. ¿Te caíste? Cogí miedo. Ya. Que fue una miajota desentrenata. O sea que te volaste, ¿no, Pili? Me volé por allí, por la nieve, pero un trompazo que casi me quedo tullida pa toda la vida. Pero cuando subíamos pa allá arriba, ¿te acuerdas que bien baixábamos? Hombre, aquellas tortas que hacíamos, ¿no? Allí en la En la piedra aquella, ¿no? Bien, pues ahora... Así que vos quedáis aquí. Sí, nos quedamos aquí. Bueno. ¿Qué faix vosotros? ¿Os ne vais? Pasámoslo bien, nos vamos hasta lo bachato. Vamos a ver si A ver si va la trucha. Acudimos. Venga. Pues hasta luego. Ya nos vemos luego. Lo paséis bien. Hasta luego. Bien. Buenas tardes. Buenas tardes. ¿Qué femos, pues, José María? ¿Qué fas, José María? Bueno, aquí, bueno. Oye, ¿qué preparamos pa, qué femos pa cenar, pues? ¿Unas sopas y patatas o qué? Unas sopas y patatas, pues bien. ¿Y qué femos, una miaja, una tortillota? Una tortillota con cuatro huevos, ¿eh? Si encendéis o fogar se pueden calentar unas tortetas, un morcilla o algo. Un morcilla o algo. Ah, pues también. O podríamos traer un cacho chorizo o algo, ¿no? ¿Cacho chorizo? Bien. ¿Tú en tienes? ¿Tienes? ¿La miaja? Pues sí. Pues en tras una miaja y famos el huevo frito. Pues también. ¿No? Porque pa todos. Pa todos, no sé si n'i habrá bastante. A ver si... Pero sí. Bueno, es que algo habrá que fer-les. Habrá que comprar una algaza. ¿Pero va a puyar mucha gente o qué? Ah, vete a saber. Ay, pa ixo s'apunta todo Dios, ¿eh? Sí. Pa la fartera no te preocupes. Pa la fartera. Si lo hubiéramos pensado con tiempo, podíamos haber preparado un albillo. Que matamos una vieja ayer. ¿Ayer? Con la vieja aquella. Una viella, una viella, aquella tan gorda. Pues también lo podías haber dito, ¿eh? Lo podías haber pensado. Estaba machorra hace un año. Ala. Una lomera, una severa que... Pues ya, igual fa dos o tres anyatas que no n'he comito yo, ¿eh? Pues con ese sebo lo había guardado para preparar sopas y patatas. Sí. ¿Y habías guardado lo liviano y todo? Todo. ¿Y la mielsa? ¿Y la mielsa? Ospe. Oye, podías haber avisato antes. Hola. Pues pero que hai que remangar-se para lavar o menudo. Hola, ahora tuviéramos aduyato. Para bachato fui ahí de morros media tarde. ¿Allí estuviste? ¿Eh? Con o frío que hacía. Que te soplabas els dedos. Ya. No vayas tú. Pero bueno, después ye bien bueno, ¿eh? Ah, oye, claro. Pues si quieres, lo preparamos pa mañana, ¿o qué? Hola. Ya tengo allí las ijadas recortadas y todo. ¿Ah, sí? Ya había. Pues mañana lo hacemos y nos lo comemos pa almorzar. ¿Y con a capeza y las patas qué has fecho? Pa caldo. Pa los perros. ¿Pa los perros? Oh, mal empleado. Coño, qué abundante eres. Hombre, que la cabeza cocita ye muy buena. Pues eso, después la deshuesamos y pa los cans. Ah, bueno, se marchan mañana estos pastores, ¿no? Bueno. Se les dará también a los pastores un cacho d'albillo. Oye, ¿habéis escodato? Sí.